Bonjour internautes, aujourd'hui je suis sur la côte ouest du Canada en Colombie-Britannique. Alors cette région est très connue pour avoir plein d'activités pour les amoureux de la nature. Et là je vais à Tofino pour aller voir des ours. Ouais, des ours, mais d'une façon un peu spéciale. Allez bien, c'est parti. Juste à côté là, il a 20 mètres de nous là, c'est génial. Et là il change des petits crabes. Sinon tu peux venir à Victoria aussi pour les baleines, ils se débrouillent plutôt pas mal, voilà. Enfin, baleine à bosse, tout ça. So take a breath and make the moment last. You'll never know it if you never ask. All you need will be within your grasp. I got a dreamer in me. Bon, j'enchaîne sur un petit tour en canoë. Encore une autre façon de découvrir la nature, en plus assez silencieux. Donc peut-être qu'on pourra approcher encore d'autres animaux, je sais pas. We can see the world through open eyes and savor all the time before it flies. And every time you wake up there's a new day that's calling out your name. Come join the game. Well, that's life. Take what comes along the way. That's love. Let it grow stronger every day. There's joy as the days go passing by. There's hope, a better life for you and I. We'll take our dreams and fly. Together we can try. That's life. Comme tu as pu le voir en Colombie-Britannique, la nature elle est juste partout, elle est magnifique, elle est très bien préservée. Et puis ce qui est génial, c'est qu'il y a plein de façons de la découvrir. Là je suis en train de faire un zip trek, c'est une tyrolienne qui m'emmène à travers la forêt de Whistler. En tout cas, si t'as pas le temps ou le budget pour faire toutes les activités, choisis celle qui te ressemble le plus. Parce que je peux te dire franchement, dans quelques années tu te souviendras pas le prix que tu auras payé, mais l'expérience tu t'en souviendras toute ta vie. Allez, ciao internaute. Let it grow stronger every day. There's joy as the days go passing by. There's hope, a better life for you and I. Take Et abonne-toi à ma chaîne YouTube et à ma page Facebook si tu veux d'autres idées pour tes futurs voyages.